Быһа эфирга Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Чаас аҥарын устата бүгүҥҥү сонуннары Лилия Уваровская билиһиннэриэ. Бу чааска. Саҥа дьылы көрсө правительство дьиэтигэр сыл устата республика сайдыытыгар ураты кылааттарын киллэрбит дьоҥҥо үрдүкү наҕараадалары туттардылар. Таатта улууһугар хас да сыллаах баҕа санаа туолан Аксентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей саҥа дьиэтин үөрүүлээхтик арыйдылар. Бүгүн үс игирэ оҕолоох икки ыалы үөрүүлээх быһыыга перинатальнай киинтэн таһаардылар. Искэн ыарыылаах оҕолору тымныы оҕонньор уратытык эҕэрдэлээн соһутта. Бу туһунан сиһилии бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Саха сиригэр оҕунан ытыыннан умсугуйан дьарыктанар киһи ахсаана элбиир. Бу туһунан федерация сыл түмүгүн таһаарар мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Бырабыылыстыба председателин солбуйааччы Россия президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Уһук Илин бары региоҥҥа саҥа сирдэри чөлүгэр түһэриигэ көхтөөхтүк көмөлөһөрүн бэлиэтээтэ. Ол эрээри Саха сирин кылаатын туспа тутан ыйда Саха сирэ Донецкай Народнай Республикаҕа Кировскай куоратын чөлүгэр түһэриигэ үчүгэй тэтими көрдөрдө. Туруоруллубут сорудаҕы рабочай бөлөх олоччу толорбутун бэлиэтээтэ, даҕатан эттэххэ, билигин 65 эбийиэккэ үлэ бүтэн эрэр. Докучаевскайга Саха сирин медиктэрин биригээдэлэрэ үлэлииллэр, сүүһүнэн ыарыһахха көмө оҥороллор. Саҥа дьылы көрсө правительство дьиэтигэр сыл устата республика сайдыытыгар ураты кылааттарын иһин наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ буолан ааста. Ол курдук Ил Дархан Айсен Николаев дойду президенин ыйааҕынан Аҕа дойду иннигэр үтүөтүн иһин иккис степеннээх мэтээлинэн Максим Ковалеву уонна Борис Федотовы наҕараадалаата. Онтон Мария Нартахова аатынан Ил Дархан бастакы бириэмийэтин Галина Лебедева ылла. Ньурбатааҕы гимназия физикаҕа учуутала Юрий Лазаревка норуот учуутала үрдүк ааты иҥэрдилэр. Маны тэҥэ Айсен Николаев республикаҕа үрдүкү наҕараадатын Хотугу сулус уордьаны Комдрагметалл генеральнай директорын сүбэһитигэр Карл Васильевка туттарда. Маны сэргэ араас эйгэ үлэһиттэрин махтал суруктарынан, грамоталарынан итиэннэ гражданскай килбиэн бэлиэлэринэн наҕараадалаатылар. Мин бу улахан наҕараада түбээн улахан үөрэн турабын. Бу үлэбин элбэх ырылаһан табу биэн ыллаах үлэбинэн ыллым. Оҕону иитии араас өрүттээх ол араас уобалаһы барытыгар төрөтүгэр. Аҥардастыы бу олимпиада буолбатах, оҕо иитиитигэр диэн. Ил Дархан Алмазэргиэнбанк акционернай коммерческай баан 2024 сыллааҕы үлэтин түмүгүн билистэ. Айсен Николаев баан быйылгы доходун таһыма 2023 сыллааҕы көрдөрүүнү хүрбэкки бырыһыан куоһарбытын бэлиэтээтэ. Итиннэ олохтоох урбаан өйөөн бизнес кредиттээһинигэр 68 бырыһыан кредит анаммытын эттэ. Маны тэҥэ республика баана үрдүк ставка услуобуйатыгар Уһук Илиҥҥи ипотека чэпчэтиилээх программаннан 773 дьиэ кэргэҥҥэ кредит биэрбитин ыйда. Алмазэргиэнбанк бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Николай Долгунов иһитиннэрбитинэн, тэрилтэҕэ биир сүрүн түгэнинэн 2028 сылга диэри банковскай бөлөх сайдыытын стратегиятын бигэргэтии буолар. Тустаах докумуон регион экономическай эйгэтигэр сайдыы содуллаах буолуоҕа диэн бэрэссэдээтэл бэлиэтээтэ. Таатта улууһугар бүгүн хас да сыллаах баҕа санаа туолан Аксентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей саҥа дьиэтин үөрүүлээхтик арыйдылар. Саҥа биэги үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн икки сыл иһигэр тутан дьэндэтэн таһаардылар. Таатталар үөрүүлэрин Ил Дархан эмиэ үлэһиннэ, сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. 405 оноҕо үөрэнэригэр анаммыт бу сырдык уораҕай ааннарын тэлэччи арыйан киирии, чахчы да бу күн үрдүк үөрүүтэ бука барыбыт сүргэтин көтөҕөр сөҕүмэр долгуйуута буолла. Үс мэндиэмэн тухары сахалыы тыыннаах салгыннаах уонна аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах үөрэх-билии эйгэтэ ханыылаһа тэриллибит. Лицейгэ үлэлээбиппиттэн ыла ханыыр аамай үөрэр күннэрим итэбит аһыллыыта уонна бу бүгүн саҥа оскуолаҕа киирэн турарбытыттан просто олох бары дьоллоохпут сүрэхпититтэн. Илин эҥэргэ аан бастакынан тэриллибит гимназия 1992 сылтан төһөлөөх оҕону иитэн-үөрэтэн, билигин выпускниктар киэҥ сиринэн тэлэһийэ үлэ-хамнас, олох оргуйар үөһүгэр сылдьаллар. Тапталлаах үөрэхтэрин кыһата өрүү кинилэр сүрэхтэригэр. Биһиги бу өр сыл күүппүт ыра санаабыт олоххо киирбитинэн, биһиги оскуолабыт саҥа дьиэлэммитинэн, уонна то баҕарабыт үрдүк ситиһиилэри, үрдүк көрдөрүүлэри бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор баҕарбыт үөрэхтэрин ылан, биһи саха Сахабыт сирин сайыннарар, тупсарар үлэһит буолан улааттыннар. Бу күн оскуола выпускнига анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллан Ийэ дойду көмүскэлигэр хорсуннук охтубут Иннокентий Марков аатынан Дьоруой паартата баар буолла. Айсен Сергеевич Дьоруой дьиэ кэргэнин кытта истиҥник кэпсэттэ уонна бу түгэҥҥэ соһуччу Рома баҕа санаатын толордо. Сюрприз буолла да? Ага, билбэт этим. Елка желаний Айсен Сергеевич Николаев ровно Рома желаниетын талан ылбыта. Барыбытыгар да соһуйуулаах, итэҕэйбэтэхпит. Онтон өссө манна бу оскуола аһыллыытыгар бэйэтэ илэ кэлэн туттарбытыттан бу үөрдүбүт. Дьоро күн биир ураты түгэнинэн Саханефтегаз быт кылааһын арыйыы буолла. Манна техническэй хайысханан идэлэрин таларга соруктаах 11 В кылаас оҕолоро үөрэнэллэр. Ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйданан бүүс-бүтүннүү хааччыллыбыт саҥа оскуола эйгэтэ алгыстаах аартыктарга сирдиэҕэ. Механабар бу билигин Хаха сиригэр, тыа сиригэр бу биир хаамай бастыҥ качествотынан тутуу буолла оскуола оскуола өттүгэр 405 оҕо үөрэнэр оскуолата, 100 оҕо олорор интернатэ кыдьыкты бурдук үчүгэй базаҕа кэлэннэр дэ оҕолорбутун үчүгэйдик үөрэтэннэр лицей дөссө республикабытыгар дөссө Россия үрдүнэн барытын аатыран үчүгэй оҕолору бэлэмнээн таһара диэн итэҕэлэ ити олох күүскэ итэҕэйэбин. Манна киһи эрэ сөҕөр, тупсаҕай, баараҕай тутууга манна лицей саҥа дьиэтигэр Тааттабыт бүтүн Сахабыт сирин кэрэ кэскилэ уһуйуллар дьоллоох түөрэҕэ түстэннин, алгыстаах аартыга сандаардын. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта. Маны тэҥэ Ил Дархан эһиил Тааттаҕа буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии хаамыытын бэрэбиэркэлээтэ. Кини тэрийэр кэмитиэт мунньаҕын Ытык Күөлгэ ыытта. Айсен Николаев икки сүрүн эбийиэги, элбэх хайысхалаах чэбдигирдэр спорт комплексын уонна тыһыынча миэстэлээх стадион тутуутун бигэргэммит болдьоҕор тутан сөпкө түмүктүүргэ соруйда. Маны тэҥэ Боробулга тутуллар физкультурнай комплекс уонна Ытык Күөлгэ кытылы тупсарыы үлэтигэр бырабыылыстыбаҕа үбүлээһин боппуруоһун быһаарарга эттэ. Транспорт уонна күүстээх сотовай сибээһи хааччыйыы үлэтигэр ураты болҕомтону уурарга соруйда. Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы суолга тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн хатаһынан кыһыҥҥы айан суолугар 30 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөргө сырыы көҥүллэннэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи суол салалтата иһитиннэрэр, онуоха кыһыҥҥы айан суола куттала суох буоларын хааччыйар сыалтан өрүс икки биэрэгэр ыйааһыны хонтуруоллуур пууннар үлэлииллэр. Бүгүн ахсынньы хүрбэһэттис күнүгэр быыһааччылар күннэрэ бэлиэтэнэр. 1990 сыллаахха бу күн РСФСР министрдэрин сэбиэтин уурааҕынан Россия быыһааччыларын корпуһа тэриллибитэ. Ол күнтэн ыла ахсынньы хүрбэһэттис күнэ ыксалаах быһыы-майгы уонна быыһааччылар күннэринэн ааҕыллар. Бэлиэ күнү көрсө бүгүн сулууспа үлэһиттэрин чэстээтилэр бастыҥ көрдөрүүлээх этэрээтинэн Ньурба оройуонун филиала буолла. Маны тэҥэ Бүлүү быыһааччыларын этэрээтигэр киирбит саҥа үлэһиттэр андаҕар тылы эттилэр. Сыл бүтүүтэ ахсынньы сүүрбэһэттэ күнэ бу Российская Федерация Федерация быыһааччылар күннэрэ диэн. Вот оттон кыл бүтүүтэ буолан биһиги бу күн үлэбитин хамнаспытын эмиэ түмүктээн, чопчулаан уонна эһиилги былааннарбытын туруорабыт. 2024 сыл кытаанахтык ааста диэххэ наада, ол курдук икки федеральнай ыксаллаах быһыы-майгы буола сырытта. Суолга искэ куттал суох буолтун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция тохсунньу онус күнүгэр диэри республика үрдүнэн күүһүрдүллүбүт режиминэн үлэлиэҕэ. Ол курдук патрульнай сулууспалар ахсааннара икки бүк элбиэҕэ, маассабай бэрэбиэркэлэр уонна сэрэтэр кэпсэтиилэр ыытыллыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, күүһүрдүллүбүт үлэ Саҥа дьыл саҕана эрэ буолбакка, сыл аайы ыытыллар. ГИБДД иһитиннэрэринэн, маннык үлэ түмүгэр суолга-иискэ быһылаан ахсаана биллэ аҕыйыыр. Байыаннай сулууспалаахтары атын категориялаах оҕолоругар социальнай өйөбүл эбии миэрэтэ көрүллэр буолла. Туһааннаах ыйаахха дойду президенэ Владимир Путин илии баттаата. Ыйаахха олоҕуран, байыаннай дьайыыга эбэтэр контртеррористическай операцияҕа биитэр Сирийскэй Арабскай Республика сиригэр анал соругу толоро сылдьан билиэҥҥэ түбэспит, сураҕа суох сүппүт байыаннай сулууспалаахтар оҕолоругар ыйдааҕы социальнай төлөбүрү көрөргө эттэ. Төлөбүр хас биирдии оҕоҕо көрүллэр кээмэйэ Арассыыйа ыйыллыбыт субъегынан оҕолорго тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр тэҥнэһэр. Туһааннаах ыйаах илии баттаныаҕыттан олоххо киириэ. Дьон олоҕун тупсарыыга туһуламмыт хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүөн нэһилиэгэр түөрт квартиралаах таас дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Манна түөт ыал тоҕуһун сылларга тутуллубут уопсай дьиэттэн көһөн киириэхтэрэ, саҥа дьылы көрсө, таас мэндиэмэннээх толору хааччыллыылаах дьиэ күлүүһүн олохтоохтор үөрүүлээх быһыыга туттулар сиһилии кэлэр сюжекка. Саҥа дьиэ аана аһылынна. Тыа сирин нэһилиэктэригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга туһуламмыт хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан Мөҥүрүөн нэһилиэгин киинигэр саҥа таас дьиэ тутуллан олоххо киирдэ. Түөрт кыбартыыралаах дьиэ иккилии уонна биирдии хостоох толору хааччыллыылаах киинтэн ититиигэ холбонно. Бу дьиэҕэ үлэлэспиппит ыраатта. Эргэ дьиэбит 1990 сыллардаахха тутуллубут дьиэттэн онно олорор дьоннорбут көһөн киириэхтэрэ бүгүн. Тыа сиригэр маннык дьиэ тутуллара, маннык программа баара наһаа үчүгэй. Инньэ гынан бу биһи нэһилиэкпитигэр Наһаа үчүгэй дьиэ үлэҕэ киирэн эрэр. Тутууну Аурис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ситэрэн-хоторон үлэҕэ киллэрдэ. Аурис тэрилтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үһүс таас дьиэтин дьэндэттэ. Тубу Мэҥэ Хаҥалас уопсай үһүс дьиэбитин бу киллэрэ сылдьабыт. Онно эһиил түҥүлүгэ ити тутан киллэриэхтээхпит эмиэ былаан быһыытынан. Тыһыйыырыттан кирэллэрэ үчүгэй баа буоллаҕа бу эдэр специалистар да олороллоругар урукку эргэ хаарбах дьиэттэн да көһөр дьоҥҥо барыларыгар Оттон үчүгэй даҕаны, оттон полностью благоустроенный дьиэ, отоплениета, уота, уута хаары барталаан. Нэһилиэк дьоно доруобай бигэ туруктаах буоларын туһугар туруулаһан үлэлиир-хамсыыр үрүҥ халааттаах аанньал Ньургуяна Лонгинова Мөҥүрүөн нэһилиэгин иккис дойду оҥостон 2013 сыллаахтан биэлсэринэн үлэлиир. Эдэр исписэлиискэ тыа сиригэр олорорго, үлэлииргэ табыгастаах услуобуйа эйгэ тэриллэн саҥа кыбартыыратын күлүүһүн үөрүүлээх быһыыга тутта. Бу саҥа дьиэҕэ көһөрбүттэн үөрэн-көтөн долгуйан турабын. Икки хостоох квартираҕа сылаас, сырдык дьиэни биэрдилэр. Тыа сиригэр маннык үчүгэй условиялаах, благоустроеннай дьиэлэр киирэллэрэ наһаа үчүгэй. Эдэр специалистарга үлэлииргэ-хамныырга олус үчүгэй. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагыраама иитинэн 2019-2025 сылларга былааннаммыт үлэ улахан аҥаара туолан турар. Тыа сирин олоҕун, дьон олорор условиятын тупсарыыга улууска көдьүүстээх үлэ барар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Мөҥүрүөн. Маны тэҥэ Дьокуускайга бу үүнэр өрөбүлгэ ахсынньы хүрботоҕуһугар икки оскуолаҕа эбии корпустар арыйыахтара. Биирдэстэрэ птицефабрика түөлбэтигэр 19 нүөмэрдээх оскуолаҕа буолуоҕа. Эбии корпуһу хайдах туппуттарын Екатерина Мосова билистэ. Тохтор тойугу туойар кыргыттар 19 нүөмэрдээх оскуола үһүс Б кылааһыгар үөрэнэллэр. уонна Дьулуур фольклорнай куруһуокка сылдьаллар. Чуор куоластаах оҕолор эбии саҥа куорпуһу арыйар сиэргэ-туомҥа кыттаары тылларын-өстөрүн чочуйаллар, таҥастарын-саптарын бэринэн, кыһаллан бэлэмнэнэллэр. Таҥаспытын-саппытын төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр, биллэн турар, учууталлар көмөлөһөллөр, администрация көмөлөһөр, ыраахтан-чугастан ыалдьыт бөҕөтө кэлиэ. Ол иһин күн ахсын репетиция, дьарык буола турар. Умнуллубат бэлиэ түгэни өрө көтөҕүллэн көрсөөрү кыралыын-улаханныын бүттүүн туруммуттар. 300 миэстэлээх актовай саалаҕа доргуччу иһитиннэрэр тэрили улахан экраны ыйаан, быыс сабыытын иилэн кирилиэһинэн тахсаллар-түһэллэр. Эрчиллэр саалаҕа усталлар, сууйаллар, сотоллор, хомуйаллар, оҕо доруобуйатын бөҕөргөтөргө барыта баарыттан үөрэллэр. Хаҥас залбытыгар волейбол, баскетбол, мини-футбол уже ыытыллар ба. Ата хаҥа инвентарь бөҕөтө кэллэ. Эбии мээчик, гимнастическай брусьяларын турниктар. 19 оскуола таас эбии корпуһа 326 миэстэлээх. Отуттан тахса кабинекка интерактивнай дуоскалардаах, Тып курдук оҥоһуулаах паарталары, олоппостору, ыскааптары туруорбуттар. Үөрэх кыһата 5 тыһыынчаттан тахса квадратнай миэтэрэ кэҥээтэ. Үс мэндиэмэн икки кынатыгар лифт үлэлиир. Үөрэнээччилэр уруоктар икки ардыларыгар сынньанар, түмсэр, кэпсэтэр сирдэрэ бу үһүс мэндиэмэҥҥэ оҥоһуллубут, мантан түннүк нөҥүө үрдүк мыраан кэрэ айылҕата көстөр. Птицефабрика түөлбэтин үөрэнээччилэрэ аны биир сменаҕа билиини сомсуохтара. Эбиэт кэннэ араас хайысханан дьарыктаналларыгар, библиотекаҕа ааҕалларыгар, суруналларыгар сырдык эйгэ түстэммит. Мин бэйэм оскуола президенэ буолабын. Уонна бу улахан актовый залга элбэх мероприятие оҥоруохтаахпыт. Оҕо аймах кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларыгар тиһиктээх үлэ барыаҕа. Юн армия, юн флот диэн хайысхатын талбыппыт. Былырыыҥҥаттан онно киирэммит күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Онно биир этээспит, ол онно биһиэхэ ананыаҕа биир улахан хостоохпут, обузиир диэн онно оборудованиебыт ууруллуоҕа уонна элбэх оннук үлэ ыытыллыаҕа. Оскуола эбии таас куорпуһун аҕыйах ый иһигэр тутан уота-күүһэ сандаарда. Үөрэх үһүс чиэппэригэр саҥа сиргэ чуораан лыҥкыначчы чугдаарыаҕа. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Саҥа социальнай эбийиэк үөрүүлээх арыллыыта Амма улууһугар эмиэ буолан ааста. 105 миэстэлээх норуот айымньытын дьиэтэ Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр үлэтин саҕалаата. Сиһилии Амматтан Тамара Сметанина кэпсиир. Соморсун олохтоохторо саҥа культура дьиэтэ тутулларын кэтэспиттэрэ, туруорсубуттара ыраатта. Онон өр сылларга ыра санаа оҥостубут баҕа санаалара туолан, 105 миэстэлээх, икки мэндиэмэннээх, бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир саҥа норуот айымньытын дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. 105 киһиэхэ анаммыт зрительный заллаахпыт. Ону кытта оттон бу репетиционный зал бар, тренажерный зал бар, специалистар хосторо бар, методическай кабинеттаахпыт. Оннуттан бу декоративно-прикладной ол эбэтэр иистэнньэннэргэ анаммыт хостор, оннуттан круһоктарга анаммыт эҥин араас хостор бааллар. Ону кытта обрядовай заллаахпыт, оннуттан улахан фойелаахпыт. Оттон биһиги билигин кулууппутугар тоҕус үлэһиттээхпит. Оннуттан бу Үөрүүлээх бу малааһын күнүгэр биһиэхэ оттон сүрдээх үчүгэй холун этилэр. Ол курдук оттон бу кулууппут кэҥээн, оттон территорията гин улаатан икки эбии тех үлэһит оттон эбилиннэ диэн үөрүүлээх холун истэммит үөрэн долгуйан турабыт. Саҥа объект тыа сирин кэлимник сайыннарыы диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин судаарыстыбаннай бырагырааматын нөҥүө тутулунна. Биһиги 2020 сыллаахха сыыспат буоллахпына биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотын судаарыстыбаннай программатын нөҥүө бу откорма хайысхатыгар хотон тутан турабыт. Онон бу иккис улахан баараҕай тутуу диэххэ наада Амма оройуонугар Бохоморсун нэһилиэгэр онон бу объектарынан социальнай объектарынан үлэ түмүктэнэ уһуоҕун наада. Тутууну основа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кылгас кэм иһигэр сүрдээх хаачыстыбалаахтык уонна үтүө суобастаахтык тутан таһаарда. Бу клубпут полностью технологическай оборудование бар, топар столлартан аҕалаан, хейкелертэн аҕалаан, шторлартан аҕалаан улахан LED экран бар, хас биирдии хоско функционально барыта полумеблированный. Тэрээһин биир улахан суолталаах түгэнинэн саҥа норуот айымньытын дьиэтигэр саха народнай суруйааччыта Василий Егорович Васильев Баһылай Харысхал аатын иҥэрбиттэрэ буолла. Дьоро күн нэһилиэк уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара, сцена бэтэрээннэрэ бары үөрэн-көтөн кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу иннинэ хас да сиргэ көһө сылдьан ыллыы-туойа сылдьыбыт дьоҥҥо саҥа дьиэ, саҥа дьылы көрсүө сүдү улахан бэлэх буолла. Хаҥа дыбарыаска дьэ киирдибит. Туохтааны манна иһирдьэ кулууп бу дьиэ иһигэр киирдэххинэ хайда эрэ куоракка иһирдьэ кырдаһына наан бата хаһан да иттэммэтэх муостаан бу үрдүтэ эйнэ наһаа үчүгэй олох. Бу курдук саҥа норуот айымньытын дьиэтэ дьону-сэргэни сомоҕолуу түмэн нэһилиэк культурнай олоҕун үрдүк таһымҥа кынаттаатын, саҥа талааннары арыйдын, олоҕу хамсатар сүдү күүс буоллун. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр ССРС, РСФСР уонна республика народнай артыыската Анегина Егоровна Ильина Дмитриева аатын сүгэр саҥа культура киинин арыйдылар. Үөрүүлээх түгэнтэн Валерия Золотарева билимнээбит сюжетыгар. Аалай лиэнтэни кырыйан, алгыстаан, арчылаан, кэтэһиилээх култуура киинэ арылынна. Тупсаҕай көрүҥнээх 150 миэстэлээх саалалаах, олус кэрэ ураһалаах, бөлөхтөргө уонна исписэлиистэргэ элбэх анал хостордоох эбийиэк ыалдьыттары сөхтөрдө. Бүтүн Саха сиригэр улахан суолталаах дворец буолар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги кэнэҕэски ыччаттарбыт, уонна култуурабыт эйгэтэ хайдарыгар, уонна тыа иһириттэн элбэх хаҥа ааттар, талааннар тахалларыгар төһүү күүс буолар суолталаах дьиэ арыллыбытынан барыгытын тиитиксиник аҕалбыт. Онтон бу хаҥа кырдык үчүгэй атмосфералаах киэҥ-куоҥ үчүгэй дьиэ эмиэ халгыы даҕаны инники хаҕахтарга эмиэ түмсүүнү, сомоҕолоһууну, или-эйэни уонна айар үлэни уонна тыа хаһаайыстыбатын да үлэтигэр эмиэ сынньалаҥы барытын хааччыйа турдун, барыта табыллан истин, барыта этэҥҥэ буоллун. Саха Республикатын Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыстара кыттыылаах эҕэрдэ кэнсиэр буолла, ону кытта нэһилиэк култууратын чулуу дьоннорун мөссүөннэрин хартыына галереятын билиһиннэрдилэр. Хабыс-саҥа сып-сырдык сылаас уораҕайбытыгар киһи эрэ үлэлиэн, үҥкүүлүөн, ыллыан, айыан-тутуон эрэ баҕарар. Культурабыт киинэ үлэҕэ киирэригэр үлэлэспит, күүс-көмө буолбут дьоннорбутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу күн бэлиэ түгэнэ Анегина Егоровна аатын алмаас тааска иҥэрии буолла. АЛРОСА компания генеральнай директорын сүбэһитэ Анатолий Платонов алмаас копиятын аҕалан туттарда. Культура, искусство үлэһиттэригэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини, дьоммутугар-сэргэбитигэр, норуоппутугар ыстаал курдук доруобуйаны, алмаас курдук доруобуйаны, уһун олоҕу уонна оттон үөрүүбүт үксүүрүн туһугар бары ньыгыл түмсэммит үлэлии-хамныы сылдьыаҕыҥ. Өр сылларга кэтэспит, туруорсубут култуура киинэ үлэҕэ киирбитэ бүтүн улуус киэн туттар баараҕай тутуута буолла. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Быйыл сэтинньи 12 уонна үрбэһэттис күннэригэр икки ыалга үстүү оҕо күн сирин көрбүттэрэ. Биэс уолу уонна биир кыыс оҕону ый устата бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа специалистэрэ көрөн-истэн, бүгүн кинилэри үөрүүлээх быһыыга перинатальнай киинтэн таһаардылар. Ол курдук, Старостиннар дьиэ кэргэттэригэр үс игирэ бэһис, алтыс уонна сэттис оҕоннон буоллулар. Онтон Елисеевтар аан бастакытын үс оҕоҕо төрөппүт үрдүк аатын сүктүлэр. Үтүө үгэһинэн эдэр ыалларга үйэ оҕолоро республикатааҕы хапытаал, регионнааҕы ийэ хапытаалын сертификаттарын туттардылар. Маны тэҥэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бэлиэтин уонна туоһу суругун биэрдилэр. Бастакы оҕо киилэ 600, иккис оҕо буоллаҕына киилэ 770, үһүс оҕо киилэ 980. Ренат, Эльдар уонна Проня. Проня диэн эһээбит аатын биэрдик. Улахан уолбут Байхан диэн, кыыспыт Саная диэн, кыра уолбут Баян диэн. Отут нэдиэлэбэр төрөөбүтүм. Кэс через кесарь сечение төрөөбүппүт. Эмискэ баҕайы угун барбыта. Оҕолорбутун хакылы иитиэхпитин баҕарабыт. Элэйтэн ити аат толкуйдуурбутугар эмиэ Баян диэн холобура Баянай ыйыгар ирдэтэммит Баян диэн ааттаабыппыт. Онтон кыыспытын Санаайа диэн ийэтэ ааттаабыта. Медицина киинин искэн ыарыытын эмтиир оҕо салаатыгар Саҥа дьыллааҕы десант диэн Бүтүн Арассыыйатааҕы аахсыйа ыытылынна. Бу итинэн Ренат Фабрин диэн быыһааччы тымныы оҕонньор таҥаһын кэтэн балыыһа үрдүттэн альпинистэр тэриллэринэн түстэ. Уонна рацияннан оҕолору Саҥа дьылынан эҕэрдэлээтэ. Тустаах тэрээһин кырачаан пациеннарга дьиҥнээх алыптаах түгэни бэлэхтээтэ, билигин салааҕа отуттан тахса оҕо химиотерапия эмтэниитин ааһар. Онон главный быраас иһитиннэрбитинэн билигин оҕолор эмтэниилэригэр саамай сүрүнэ санааны көтөҕөр үөрүүлээх түгэннэр буолаллар. Бу акцияны ахсынньы ый саҥатыгар биһиэхэ Фабрин Ренат Сергеевич бүтүн Россиятааҕы спасателлэр корпустарын Саха сиринээҕи салайааччыта биһиэхэ маннык идеялаах тахсыбыта. Бу атын регионнарга ыытыллар маннык үрдээх үчүгэй интэриэһинэй акция диэн. Ону биһиги бу именно онкологическое отделениени таламмыт, бу оҕолору тоҕо таллыбыт диэтэхэ, бу оҕолорго утренник буолбат эбит уонна палаталартан таххыбаттар. Инньэ гынан билигин Ренат Сергеевич крышаттан анал оборудованиелаах крышаттан түһүөҕэ, крышаттан түһэн оҕолору түннүк нөҥүө эҕэрдэлиэҕэ уонна манна Снегурочка буолбут медперсонал үлэһитэ бар, кини биһиги подароктарбытын киллэрэн оҕолорго туттарыаҕа палаталарыгар. Киин куоракка филармония симфоническай оркестра Саҥа дьыллааҕы кэнсиэри тэрийдэ. Көрөөччүлэргэ анаан киэҥник биллибит хиттары үгэс буолбут Саҥа дьыллааҕы музыканы толордулар. Маны тэҥэ тэрээһиҥҥэ Ил Дархан гранынан олоххо киирбит Эйэ уонна доҕордоһуу музыкальнай семестрэ диэн бырайыак түмүгүн таһаардылар. Бырайыак чэрчитинэн устудьуоннар кэнсиэрдэргэ сылдьан анал зачетнай кинигэҕэ бэлиэтэммиттэрэ, онтон бырайыак кыайыылааҕар Санкт-Петербурга культурнай программалаах путевканы туттардылар. Бу проект эдэр ыччат сайдаргар киэн билиилээх буоллун диэн тэрийбиппит. Кыайбыт кыттааччы Союз музыкальных деятелей Якутии киниэхэ культура киин куоратыгар Санкт-Петербурга билет бэлэхтиир уонна культурнай программаны тэрийэр. Кыайбыт киһи Эрмитажка, Мариинскай театрга туох бар спектакльдары уонна атын да музейдарга сылдьыан сөп. Ол тухары атын да уон кыттааччыларга биһиги абонемент бэлэхтиибит. Аныгыскы сылга кинилэр буоллаҕына саҥа филармония залыгар концердары көрүөхтэрин сөп. Саха сиригэр оҕунан ытыы федерацията ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаарда. Ол курдук конференцияҕа биир бастакыннан тустаах спорт көрүҥэр интириэһиргиир дьон ахсаана элбээбитин бэлиэтээтилэр. Итиэннэ билигин көлүөнэлэр солбуһуулара буола турарын эттилэр. Сыл устата ох көрүҥүгэр хас да күрэхтэһии тэриллэн үрдүк таһымҥа ааста. Онтон биир улахан тэрээһининэн республикаҕа оҕунан ытыы көрүҥэ төрүттэммитэ 60 сылыгар анаммыт кыһыҥҥы чемпионат буоларын ыйдылар. Маны тэҥэ тэрээһиҥҥэ кэлэр былааннары торумнаатылар, онно киин куоракка Ил Дархан соругунан лукодром тутулларын эттилэр. Хүббүт сыл ааһан эрэр сыл биһиэхэ охчуторго сүрдээх хаҥа киириилээх саҥа сүүрээн киирдэ. Ол курдук оттон бу хаҥа федерациябыт Ефимов Василий Васильевич хаҥа бэйэтэ салайан үлэтин күүскэ хаалаата. Онон төһүбэ биэс сылга биһиги бу тохсунньу ыйга Россия чемпионатыгар бараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Алтыс чыһылаттан дьарыктабытын Триумф спорт уораҕайыгар хаҕалыыбыт. Эллэй Боотур дыбарыаска оҕолор хамаандаларын икки ардыгар хоккейга турнир ыытыллар. Тымныы оҕонньор бирииһэ диэн ааттаах спортивнай тэрээһиҥҥэ 2012-15 сыллаах эдэр хоккеистар бастыҥы быһаарсаллар. Төһө да кыра саастаах буоллар, оҕолор ситиһиилэрэ үгүс, спортсменнар мохсоҕоллор, зебралар, тигрдар уонна тигээйилэр диэн хамаандаларга арахсан нэдиэлэ түмүктэниэр диэри күрэхтэһиэхтэрэ. Кыайыылаахтар буоларын курдук кубогынан, мэтээллэринэн уонна грамоталарынан наҕараадаланыахтара. Ааһан эрэр күн сүрүн сонуннара итинник, барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, уһун өрөбүл күннэргитин туһалаахтык атаарын. Үүнэр сылга көрсүөххэ диэри.